Karibu nande asense meiga ya kabiri yekionga chinsa ibere abananchi kurwase county ya Nyamira niko basemwe kwena kiwesokia nabo igogosokia abana babo ilibanyaka bakwegwe chanjo gokinia obunyamasi bw'emebere yabo okwana ase gikarekyo kiabareta amo ababwatani kurwa chisekta umunyagitari oyo oternete chanjo kurwase county ya Nyamira serieta Irene Kerubo nigaena kiabuna chichanjo chireo chiachire gozanchiro chiachire chinya ekyo abananchi bagwendete kwenyorera asegetire abananchi wesokia bwikiranu nagotumanya mulikito Paul Kapokara Nigikaro ekyo kyabaletamo ababwatani uchakira abagambi abalimu abaraibe chikanisa abo bisabali bobo chenu bali abamenyetamo n'obolema egati yabarayibande kurase ebinyoro abo bachire bunenchire ya muyogo semiwa obuya n'obwaita we ejanjo ekiagere yarorekanire buna ase county yetu ya Nyamira abana bambali gocha chanjo buya asirimia gose percentage tobwategere nse mono nase igo twarora buna abantu mbabwenerete batebi gubuna nkikiagerire gose tumanyi nkikiagerire korwa sabanta abaminto abatokobwatira negasi korengana muno munyagitari yotinete echanjo imeye county Nyamira sereta Irene Kerubo igo agendre ko bagakorera mwa chichanjo njiro cyakire chinya ejo korengana muno abanenchi kurwase county Nyamira bagwenete kwene kibunango betabale abana babo eligotanga amarwire nabigo gotinya obunyamasi ebwakira umwana nere buya abana baito baletwa se clinic kinyagitari chito chionsi tobwate Nyamira chigo kuruchira mangana chanjo sinane ji chikorwe ufuri ndorigo church kendigons asinyagitari chito chionsi cha Nyamira twabanyari to komenta mariogande unabono typhoid vaccine ikonyora teyo ya mentulero yegendrete kwa nanu asinyagitari chito chionsi cha Nyamira county asabana babwate mitinyi kianda nechi chinde cha konyora tobwate bune ya PCG iye gutanga burwere bwa TB tobwate ya polio iye gutanga burwere bwa polio boli bwa wokoleto obalema tobwate yende ko tanga mariogo muna ya tetanus ayo korora na measles iye kurukunga umukururo tobwate sinane y'abana bakubetwa semitinyi kianda ige sinane ya chenya ya typhoid ekobetwa semitinyi kianda ekobetwa mona sinane ya measles wikabono nigo batebire na okwena na wechanjo imeye county Nyamira nigo kolinse kianda gekome ase kolengana muno batebire nigo bole emerongo kianda igoro yemya ase abanenchi kurwase county ya Nyamira agendere ko bakuburwa wesoke bunenchire ya muyo kwenyolera echanjo yiga ebira bakonye kwenekia gokinia ensega ya Kenya ntotegetia abantu baito bana gotwara ichitangutangu ngana oborogi ibagerio utikabaira abana nyagitari batika mangana yuko na gotwara ichitangutangu na mwana worogi rugoseki karo mwana anyoreta marioga isaine igagokina buya na ndekara akinire buya no nyino gosoma kwayo gokoba buya kara na nyoreti chanjo kisaine igakara abantu bachire nyagitari nkonyora bari nga amarwere ngweti ngotangware nali abana bagukina boronge no na abantu abanene twamana konyora afyengia nensengia ebwate chinguro yakora buya ningana korengana mona babwatanya bigabaikira nasa yiga bagendere ko bagosegeta abanenchi bande kwenyolera echanjo yiga ase bali baramenyete amono bolema bagendere ko bakubuli abwebuli bali babwate abantu babanyite no bolema kwene kibunango basoke bali unenchire ya muyo kwenyolera chichanjo yiga eli bamenye amagima unabande. Tunapofanya hamasisho hii kuna kundi hili letu la watu wanaoishi na ulemavu ambao kwa wakati mwingine huwa ni kama wanasaulika wakati mambo kama haya yanafanyika. Naomba wazazi na kila wae yote ambaye iko na mtoto akujie hii chanjo. Iginko ripoti ligeta sini kia wanjete kia Katembe kurugiga imeye county Nyamira inchi gongoro kwa Polycarp Okara na moko nyibu mugambi